iha dalan ne'ebé ha'u bele iha karik utilidade ba Timor-Leste. Maibé sei liuhosi Ministériu Saúde, tanba Bulgária iha área medisina di'ak tebes, indústria farmásia di'ak tebes, ekipamentu médiku di'ak, husu se bele sira simu doutór balu hosi Timor-Leste. Se doutór sira formadu ona. Mai ne'ebá fulan tolu, fulan neen, tinan ida para haree funsionamentu servisu doutór sira ne'ebá. Mana esperiénsia liután. I buat liután, maibé ne'e sei informál. I depois de liu ba Inglaterra, konvite hosi instituisaun akadémika rua, Eton College i London Business School, ne'e, hanesan vizita privadu, ne'e. Maibé prezidente parlamentu hakarak hasoru ha'u. I entaun, ha'u prezidente parlamentu inglés, i hasoru mós ministru de Negósius Estranjeirus Inglaterra nian, sira bolu Secretary Foreign Affairs, Primeiro-Ministru, ho sira-nia funsionáriu ida. Sira mantein sira-nia desizaun atu loke embaixada iha ne'e, tuir sira-nia kalendáriu, haree tinan ida-ne'e. I ko'alia mós kona-ba Timor nia adezaun ba ASEAN, ke sira apoia, sira apoia hamutuk ho Singapura, iha kapasitasaun ba ita-nia prosesu ne'e daudaun. I hasoru malu mós ho joven timoroan balu, ida. Tanba tenke arranka ba Roma, ba funerál Papa nian, entaun viajen ho permisu atu hasoru ita-boot sira muda di'ak. Hasoru de'it sira be mai asiste ha'u-nia palestra rua, ida iha Eton College, ida iha London School of Business. I depois liu ba Roma kedas, funerál Papa nian, líder, xefe de Estadu, de Governu, 100 partisipa iha serimónia ne'e hatudu ne'e, Papa Francisco nia apoiu, admirasaun i amor tomak hosi ema relijiaun hotu-hotu, ida ba Igreja Ortodoksu sira, musulmanu, hindu, budista, i polítiku ida hosi mundu tomak ba ne'ebá. Prezidente Estadus Unidus mós marka prezensa, ho Primeira Dama Estadus Unidus. I ita-nia kardeál, kardeál sei partisipa iha Koléjiu dos Kardeais ba Dili, Amu Papa foun. Entaun, mak ne'e ha'u-nia brief ba ita-boot. Sin, durante viajen ne'e Prezidente rasik mós halo enkontru ho Prezidente Parlamentu husi Reinu Unidu nian, karik ko'alia mós kona-ba timoroan sira ne'ebé mak uza pasaporte Timor nian ka? Sin, ko'alia ho sira ba parte ida-ne'e, maibé buat ida ha'u bele hatete mak ne'e, atitude i komportamentu governu inglés nian di'ak tebes, pozitivu. Timoroan sira ne'ebé iha situasaun ilegál, i bá aprezenta an iha entidade ofisiál ne'ebé kaer prosesu ida-ne'e, sira trata di'ak, trata sira di'ak. Selu viajen sira mai Timor. I wainhira sira tama iha aviaun laran, tuur iha sira-nia kadeira, elementu ida governu entrega ba sira kartaun ida. Ke sira bele lori ba PNU, foti ekivalente ba kuaze 4000 dólares, 3000 e tal dólares. Depois tinan lima tiha ne'e, sira bele hatama surat para fila ba Inglaterra, legalmente para servisu iha ne'ebá. Ne'e mak sira halo, i ha'u aplaude ba ida-ne'e, ne'e hatudu ne'e. Governu inglés nia atitude ne'ebé umanu, di'ak tebes i ke rai balu halo. Duni sai de'it ema. Maravilha. I timoroan balu barak, ne'ebé situasaun ilegál. Mas barak liu mós kontinua nafatin iha ne'ebá. Balun sei ilegál nafatin. Balun, barak liu ilegál. Pasaporte portugés, pasaporte timorés, legalizadu. Sin. Prezidente simu ona proposta lei judisiária nian, ka lae? Prezidente halo ona promulgasaun ba iha? Agora, ohin mak to'o, ohin mak halo promulgasaun ba lei. Signifika katak prezidente simu tiha ona? Signifika katak prezidente simu tiha ona proposta lei judisiária nian? Simu, iha ona Palásiu. Sin, prezidente, refere mós iha Bulgária mós prezidente dehan iha ona lista kandidatu na'in-rua ba iha PTR no mós PZR. Karik ami bele hatene sé-sé ka? Ne'e labele, tanba iha serimónia pose aban. Serimónia pose aban, Signifika katak aban fó ona pose, prezidente? Signifika katak aban fó ona pose ba iha PTR, PZR? Pose aban, aban loraik. Sin, prezidente mós deklara katak simu ona lista indultu husi governu, karik husi lista ne'e inklui mós Padre das Paz? Ha'u seidauk haree lista definitiva, orsida ha'u haree, atu indultu ne'e só ba dia 20 de maio, ne'e, portantu, urjente liu, ne'e. Portantu, ha'u sei haree ne'e, konsulta sosiedade sivíl, lista mai ona husi governu, i ho igreja, sosiedade sivíl, i depois mak halo desizaun, antes de 20 de maio. Mas indultu ne'e relasionadu ho 20 de maio. Exelénsia, mensajen ba iha loron liberdade imprensa tanba tinan kotuk indeks prestasaun hatudu katak Timor-Leste okupa iha pozisaun 20, ne'ebé sa'e tebes. Ba tinan ida-ne'e, ita-nia mensajen. Ha'u, primeiru, essa omenajen ba jornalista sira iha mundu tomak, iha tinan sira-nia laran ne'e, liuliu iha Gaza, jornalista lubuk ida, lubuk ida mak mate. I jornalista sira be mate iha funu ne'e, kuandu militár ida mate, ita bele hatete, inevitavel, kuaze normál, ne'e, tanba funu. I, mas kuandu jornalista mate, kuandu ita hatene informasaun ke sira be halo funu ne'e target jornalista, hanesan target ema servisu umanitáriu Nasoins Unidas nian, NGO, ne'e maka preokupa liu iha opiniaun internasionál. Ema jornalista sira ne'ebé mate iha funu, mate para sira buka informasaun, para informa opiniaun públika mundiál, kumpre sira-nia traballu, sira-nia servisu. Hanesan médiku ida, hanesan padre ida, ajénsia ONU, ne'e mak sira halo. Ne'e duni omenajen ba hotu-hotu, i omenajen ba jornalista ida Timor, tinan sira-nia laran, kaer imi-nia knaar, ho korajen, ho integridade, onestidade, profisionalizmu, tanba ne'e mak tau mós Timor nia naran iha media freedom, aas tebes. Sin. Presidente, em Londres, durante uma palestra, onde falou, defendeu a necessidade de diversificar os investimentos do Fundo Petrolífero Timor, que estão todos feitos nos Estados Unidos. Acha que a desvalorização do dólar e algumas políticas que o fazer, não dá o trâmite está a tomar. Há essa necessidade de diversificar, por exemplo, para o mercado asiático? Eu sempre defendi desde há muitos anos, não é só agora, desde há muitos anos, a diversificação do Fundo Soberano Timorense, que ainda bem, já tinha sido diversificado em 2009, por decisão inteligente do então governo, com Bob Xanana, e que permitiu investimento de parte do Fundo Soberano em ações financeiras internacionais, em outras dívidas, sobretudo europeias. E esses investimentos que foram feitos trouxeram para Timor-Leste uma média de mais de 1 bilhão por ano. Este ano, o ano 24, entrou nos cofres de Timor-Leste mais de 1 bilhão de dólares deste financiamento. Mas eu sempre defendi maior diversificação para mercados asiáticos, nomeadamente os países da ASEAN, provavelmente Índia, por exemplo, e outros países aqui da região, onde há maior crescimento econômico. É muito urgente diversificar para não estarmos demasiado dependentes do dólar americano. Eu não advogo a qualquer mudança para uma outra moeda. Eu advogo é a maior diversificação, investimento inteligente, por exemplo, na propriedade imobiliária na Indonésia, Vietnã, etc., nas telecomunicações, na digitalização, inteligência artificial, etc. Investir mais em Timor, fora do Orçamento Geral do Estado, com uma outra iniciativa, investimento do Fundo Soberano, mas em Timor-Leste, em parceria com potenciais investidores, que seria um grande incentivo para eles investirem em Timor e criar emprego rápido. Sin, Prezidente, ikus liu husi ha'u. Iha Reinu Unidu, Prezidente hasoru malu ho Prezidente Kámara Commons Reinu Unidu nian, karik ko'alia mós asuntu bilaterál entre rai rua. Sin, ko'alia primeiru, Prezidente da Câmara de Representantes, neste House of Commons, em inglês, né? Nia nivel kuaze xefe de Estadu. I baibain nia la simu vizitante ne'e. I maibé simu ha'u, kontente, enkontru pozitivu, di'ak loos, i hanesan hatete ne'e parte ne'ebé ha'u preokupa liu kondisaun ita-nia ilegál sira iha ne'ebá. Fulan Janeiru, tinan kotuk ha'u bá ne'ebá. Ko'alia tiha ona ba ida-ne'e. I prosesu la'o di'ak konforme ita-nia embaixada hatete, governu inglés, prosesu sira halo ne'e para legaliza situasaun, umanu loos, trata ema ho dignidade, ho respeitu, la ameasa, la kaer, la prende, sé mak hakarak fila legalmente, sira fó tan osan, para bele hanesan hahú fila fali vida iha ne'e, ho osan ruma. I depois, iha tinan 5 nia laran, prepara an, tinan 5 bele hatama surat ho kontratór ruma, patraun ruma iha Irlanda do Norte, ka ne'ebé bele fila ba legalmente ona. Portantu, ne'e mak ko'alia prinsipalmente. I hasoru mós ho kompañia petrolífera ida, ne'ebé iha investimentu iha Timor, prosesu ne'e la'o daudaun, sira kontente, iha kampu de gás ida ke besik Greater Sunrise, naran Cowditch, kampu ne'e ladún forte tebes, Maibé di'ak sufisiente. I buat hotu-hotu prontu para investimentu arranka. I bele komesa produsaun iha tinan rua tolu nia laran, produsaun la'o daudaun ona, antes liu ke Greater Sunrise. Greater Sunrise, wainhira iha akordu, parte rua asina, sei lori tinan neen, hitu, maka bele produsaun. Maibé ida be Paldiz, mós iha Tasi Timur, ne'e fasil liu, bele arranka kedas. I prosesu la'o di'ak hela entre sira ho governu nian, hasoru ba kompañia ingleza iha Londres. Ohin Prezidente Tribunál Rekursu nia mandatu remata. Durante Prezidente nia observasaun ba iha mandatu durante Prezidente Tribunál nian oinsá? Ha'u agradese ba Prezidente Tribunál Rekursu, doutór Deolindo, nia sakrifísiu, nia esforsu, tinan sira-nia laran ne'e, buka kaer nia mandatu ho independénsia, ho integridade. I tuir nia interpretasaun ba Konstituisaun i lei, maibé hanesan ha'u hatete agora, ita hotu-hotu hakru'uk ba lei. I sira be halo ezekusaun ba lei ne'e, julga kazu ne'e, la signifika sira infalivel. I dala ruma, sira ho tendénsia ba parte ruma. I iha motivasaun polítika karik. I ou dala ruma sira-nia interpretasaun ba Konstituisaun, ba lei sala. Tanba ne'e mak akontese iha rai-laran, i akontese mós iha rai seluk iha mundu, ne'e. Akontese iha Amérika. Dala barak, ema ne'ebé ba kadeia ba inosente. Ou pena ne'e todan demais ba kazu ne'ebé iha halo julgamentu. Portantu, la signifika ke sé mak ba Prezidente Tribunál Rekursu ka ba juís, nia iha lei nia leten, ou ke nia la halo sala. Tanba ne'e mak iha Prezidente da Repúblika, ita-nia sistema, ke fó indultu, indultu ne'e ba iha prinsípiu razaun rua. Ida, Konstituisaun fó posibilidade ne'e ba Prezidente sukat. Ida haree ema ne'ebé moras karik, ou situasaun iha uma difisil tebes ba família, tanba mane, la'en, ai, maka hanesan garante hahán iha uma laran ba família, ou ema ne'e moras, ou ema ne'e komportamentu di'ak tebes konforme diretór prizaun. I dala ruma, tanba Prezidente rasik haree pena ne'e todan demais ba kazu ida-ne'e. Ne'e mak mandatu Prezidente nian para hanesan buka komplementa asaun juís nian. Komplementa oinsá para bele, Prezidente labele aumenta pena. Bele hatuun pena ou taka kedas pena. I ne'e ha'u dezde primeiru mandatu to'o ohin, ha'u iha nafatin. I la'ós atu halo fali, sobu fali papél justisa. Tanba ne'e hatete, oh, ne'e halo fraku fali. Buka fó umanidade, umanizmu balun ba podér judisiál ke Konstituisaun fó. Obrigadu, Prezidente. Obrigadu.